Hello guys, welcome to my channel. Moi aji bi kheti te jai kena ase. Aro moi ekta duita kotha kobo, apni khan bhal para hunibi. To moi time time te kam kura dikhai dia ase aro kheti kura dikhai dia ase. Etu kile koile moi kura toh kunuba lobole idea bi thakibo pare. Etu ke sai kena apni khan kuri thakibi. Kile koile ama khan kheti bi kuribo lage, hajara bi jabo lage. Ama khan kheti nukurile ekdam dukh pai jai, aro hajara najaile dukh pai jai. Etu para kheti bi kuribo lage, hajara bi jabo lage. Aro ki ki kam hoile bi alchi nukuri kena kuribo lage. Ketia ama khan enika kheti kuribo, noile ki ki kam kuri thakise hoile toh, etu manu toh mon dukh nalage, hodai khushi thake. Aro ama khan life te khushi thaka toh hoile dawai ekta ase. Etu kun manu khushi thaki ase koile life lamba thake aro ghao te eko bimar simar nolai. Etu para ama khan ki ki kam hoile bi alchi nukuri kena kuri thakibo lage. Aro ketia ama khan kheti kuribo, kheti te halia season khan sai kena ama khan ke khushi ekta ahi jai. Etu para kheti te bi time time te ama khan jabo lage, kheti bi kuribo lage. Ama khan halia season ke sai kena ama khan ke khushi ekta ahi jai. Ama khan morom bati kura shuru hua toh hoile ki ki kam kuri kena kheti kuribo, noile season ki ki halibo, tate ula toh ama khan jai kena ulai kena eke logot pakai kena khabo. Enika thakise hoile toh ama khan ke khushi ekta ahi jai. Aro ekdam mili jai. Ghor bitor te bi ni khushi ahi jai. Kheti kura toh hoile ama khan labh bishi ase. Kile koile ekjon ekjon morom baji bi hoi jai. Aro kheti te halia, bijan, dhan, mokoi, ki ki sob, kuchu hobi, aro morcha hobi, sabji, lai pata hobi, sob etu khabole pai jai. Ama khan poisa pa toh hoile alag kam kuribo pare, aro kheti te pa kha lua etu sob ama khan etu uthai kena khaise hoile toh poisa toh ekdam save kuri. Etu para ama khan kheti bi thik se mon di kena kurise hoile toh ama khan time time te kheti te jabo, aro ekdam ama khan ke ghor te thaki kena bosti te thaka time te mon dukh ahi jabo. Etu time te kheti te jai kena kheti laga ama khan halia season ke saile toh ekdam khushi ahi jai. Etu para kheti kura bi ekdam labh ase. Ama khan khabole bi ulai jai, aro ama khan laga life te bi ekta khushi ahi jai. Etu para ama khan hajara kura manu hoile bi kheti toh olop solop hoile bi kurile bhal ase. Bagan hoile bi kurile bhal ase. Aro ama khan alchi nukuri kena enika kurise hoile toh ama khan laga life te ekta khushi ahi jai. Aro ketia ama khan eko nukuri kena khali manu khan kura ke sai kena, manu khan bana ke sai kena, etu ama khan kuribo para nai koi kena mon chutu kuri kena ketia ama khan etu bhabi thakibo, ekdam mon te bimar ulai jabo. Etu bhabi bhabi kena mon dukh ahi jabo. Etu para ama khan para tak alchi nukuri kena kam kuribo lage. Time time te maiki mota mili kena bi etu kheti te jai kena kheti te pa sabji khan loi kena pakai kena khaise hoile toh khushi ekta ahi jai. Etu para ama khan etu bi janibi koi kena moi jana olop koi dia ase. Pani lagia time te enika uthai kena lobo. Kheti osor te nodi nathakile bi enika tanki banai kena rakhise hoile toh pani gira time te yate jama hobo aro tate para uthai kena khabo paribo. Ama khan kheti te bi enika kuribo paribo. Pani tu enika ase, ekdam sapha ase, pani bishi ase, enika rakhibo lage pani bi. Aji nimite imane ase, aro kali pusung log kuribo. Bye bye.